M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Tikulandireni nonse mpulogalamu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu pa 25 February chaka cha 2026, Lachitatu mulungu woyamba mnyengo ino ya Lent. Ndipo mawu athu woyamba akuchokera m'buku la mprofeti Yona. Mutu 3 ndime ya 1 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Blessings Nembere kuchokera ku St Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, mutu 11 ndime ya 29 mpaka 32. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi a Monsinyo Patrick Tawale kuchokera ku St Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yona. Chauta adalankhula ndi Yona kachiwiri namuuza kuti, Nyamuka, pita ku Ninive, mzinda waukulu uja, ukawulalikire uthenga umene ndikuuza. Yona adanyamuka napita ku Niniveko potsata mau a Chauta. Mzindawo unali waukulu kwambiri wofunika masiku atatu kuwudutsa. Yona analowa mumzindamo nayenda ulendo wa tsiku limodzi. Adayamba kulalika kuti, Pakapita masiku 40 Ninive awonongeka. Anthu a ku Ninive adakhulupirira Mulungu. Adalengeza kuti aliyense, wamkulu ndi wamng'ono yemwe, asale zakudya ndipo avale chiguduli. Mfumu ya ku Ninive itamva zimenezo, idatsika pa mpando wake waufumu nivula mkanjo wake. Idavala chiguduli, nikhala nawo pa zala. Tsono mfumuyo idalengeza ku Ninive kuti, Nali lamulo lochokera kwa mfumu ndi akalonga ake, Munthu aliyense asadye kanthu, ndiponso ziweto zonse zikuluzikulu ndi zing'ono zomwe zisadye kanthu. Zisadyetu kanthu, nkumwa madzi komwe zisamwe. Anthu avale ziguduli, nyamanso aziveke ziguduli. Anthuwo azifuula kwa Mulungu ndi mphamvu zao zonse. Ndithu aliyense asiye makhalidwe ake oipa ndi ntchito zake zankhanza. Nkudziwanji, mwina Mulungu nkutikhululukira naleka kutikwiyira ifeyo osaonongeka. Mulungu adaona zimene anthuwo adachita ndi m'mene adasiyira makhalidwe ao oipa. Choncho adakhululuka osawapatsa chilango chimene adati adzawapatsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene anthu ankachulukirachulukira, Yesu adati, Anthu a m'badwo uno ngoipa. Amafuna kuwona chizindikiro chozizwitsa, komabe sadzachiwona chizindikirocho, kupatula cha mneneri Yona chija. Monga Yona uja anali chizindikiro kwa anthu a ku Ninive, chomwechonso Mwana wa munthu adzakhala chizindikiro kwa anthu a m'badwo uno. Pa tsiku lachiweruzo, mfumukazi yakumwera ija idzauka pamodzi ndi anthu a m'badwo uno, nidzawatsutsa. Paja iyo idachita kuchokera ku mathero a dziko lapansi kudzamva zolankhula zanzeru za mfumu Solomoni. Ndipotu pano pali wina woposa Solomoni amene. Pa tsiku lachiweruzo, anthu a ku Ninive aja adzauka pamodzi ndi anthu a m'badwo uno, nadzawatsutsa. Paja iwowo adaatembenuka mtima atamva malaliko a Yona. Ndipotu pano pali wina woposa Yona amene. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero abale anga tikupemphedwa kuti tisinkhesinkhe za kulapa kwenikweni. Kulapa kwenikweni ndi kutembenuka mtima, ndipo kulapa kwenikweni timalapa poyamba tikamkhulupirira Mulungu kuti Mulungu iyeyo atilandiranso, atitsukanso ndipo tisandukanso ana enieni a Mulungu. Ndipo leroli akutipatsa phunziro la anthu a ku Ninive. Anthu a ku Ninive anthu amawatenga ngati anthu oyipitsitsa, koma ngati iwowo amene anthu amayesa anthu oyipitsitsa anamva uthenga wa Yona ndipo anatembenuka mtima, ife ndiye kuti tingathenso kutembenuka mtima. Ndipo popeza ndife anthu, timalephera, koma kusiyana kwake nkwakuti ena chimene agwira ndi chomwecho. Anthu a ku Ninive aja atipatse chitsanzo. Munthu kuti ulape kwenikweni umayenera kuzindikira choona chake pa moyo wako. Ngati pena pake walakwitsa, ngati pena pake sizikuyenda, njira imene tingatsate ndi yobwerera m'mbuyo ndi kuyambanso moyo watsopano. Ndipo ngati sitivomera kuti talephera, ndipo aliyense amalephera, ndiye kuti kwa ife chipulumutso nchovuta kuti tichipeze. Poyamba tizibwerera m'mbuyo, tivomere kulephera kwathu. Ndipo china chimene chingatithandize kuti tikhale ndi mtima obwerera m'mbuyo nkuzindikira kuti Mulungu amatikonda nthawi zonse. Ndipo ifeyo tidziyesetsa kumamva chikondi cha Mulungu mu mtima mwathu. Amen.